Karbi Students Association Central Executive Committee pen asai hemalong pherangkyamai kangnipon. Nihang Karbi rongsopi nahor langsolong lo charli ahem kimi kangpupon. KSA pen hanjang langsolong kicheng si volleyball tournament kibi. Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long ponik ji. Lapenan parta nang lina hok damde hem toblun pen nang li hem an nang ke pathon kok mati home delivery our size setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Nili kuan lo ni Doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cujian culu celang jian celang lo sita mimi la pentenon ilitung Karbi hijan ili musu tum ansusi Amar Jiwan adawai ke paklang dun pen kiwan ke tek pen ke cini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jiwan adawai kicusi nili non kimelo. Gastrica keso pen inangan dolo sita governor adawai kapuson si golaghat pen pakapre pharmacy pen kewan choping lo ador keso adawai choping lo bonda thangna dang thek long le bonda Amar Jiwan ku abangso ayurvedic adawai kichu pen prai chiklo jonian bang nili chutang lo Labangso kicu pen nili ang tek cilong si non nili kicu da cumu corlo nili ning kikru kathok wai kisu lapen ke pokso pokang la katuk wianta non ni pon bomoson si nili cete long lo Clardak pen kachini jiapan troxy 5 hini tro pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Kardom Karbiang long life ada pabirta long penili sami mirinahan sepi pinebirtang ton pen arjuponik tha. Jangmi poni phai inkora hiniar ni Karbi Students Association Central Executive Committee hin pen amithanga saihem rongthe angalong non malom West Karbiang long la pen Meghalaya aduya hoyalong soluk sodak ato monang ke japla pen case iningkan isek MIP ingdeng phokep ke chokmate sertalin katalon ponjiani ke pangdaka puthak pherangkia mai kangnipon Jangmi poni phaing kora hiniar ni Karbi lo charlia song inglong pho Central Executive Committee hin pen diphu rong sopi rong theang amithanga sai hemalong pherangkya mai phapon lo labang so pherangkya mai long Karbi lo charlia song inglong pho kongchon bang budho terang pen ke pachini pon atengki Karbi lo charlia song ningka ni sekamai pi ingdeng phokep ke chokmate sertalin ke talon non ke wangji aruni phai isi pen aruni phai pli Niplia Parman dilai khorsing terang jutang patuak lamalong si paman ponpo. Lapen radamai pialong aluhi sarpo man pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma si chitong dun popusi pherangkya mai long pen pachini pon. Lapen halapu West Karbiang long pen Meghalaya aduya hoilong Karbi pen chomang atum angbong suluk sodak atomon ke jabalong Karbi lo charlia song Hamren Regional Committee ke parlo pon Head branch la pen sub branch atum pen adimaklong an paledam si dode sang se pen laso alam ke pang samdun thegapot kachorota pajir pontu kadole Karbiang long solang dora han sitame nilitum a conference bang non ke bangji aru cheklo niphai isira kliang la sidak nilitum kachopha luhi sarpo pen chenglok kadore Karbiang long la pen Karbiang long ben tan social organization atum han sitame ba student organization tum han sitame nilitum ga chopha teng pen alang litum sitame nang chitong dun ko la pen so mailong alira champion kadovi Karbiang long arar tum sitame nang chitodun pen alira lon pen nilitum along nang chirap nang chitodun pen non malom Meghalaya agunda atum Karbiang long along wang pen rong along nang ke pasik sakalong KSA hin pen pinrem ponlo lapen labang so puthak Assam government pen kang samdun ria bangki manghudun me binong nonateng nangkilang dunding ke ningke oik dolo birta kilong ating pulote aduyalong Meghalaya sor ke dobari matum kali ke wang mi atum si wang pen nangki khurugason dolo puta Karbi lo charlia song dun mai phu
mir jeng kropen than pon thu Karbi Anglong la pen Meghalaya border la along penaan Meghalaya gunda atum Karbi arong pendanglok da Karbi Anglong arong long nakapasik sak dulu hala bangso kapasik sak along nilitum Karbi lo chali asong hin pen nilitum kondem long lo ko la pen la bangso aputha Assam Sarkar atum kedojoy bang manghume me sonsi thek damlo eletum sitame puthot ini theke do towar ke cholang ding ke dolang je Assam Sarkar ban sitame la border issue puthak bangka lang litum tame nang lang dundesi alang litum sonsi pang samima lapen ho da longle phelang cherai komi ma khala phan ini the do dam sitame non ateng bulugang te masabu ini oi News Desk report Karbi Anglong live Lakha inquiry si Borjan constituency ka parlo Karbi Anglong la Pentimapur aduya hoilong kedo nahor langso along non hejong keseng mi nihang Karbi rong sopi arong along Bright Academy pu loke charlia hemkimi kangpu pon Labang solong nonamat nursery LKG lapen UKG angdeng ansi padupon chot lang. Kidam tangjang mi poni phai ingkora hiniar ni ada por phai krehinia por malom pen Reverend Lawrence ingtiari deng pensi labang so loke charlia hem kimi kangpu lapen long eke somsitami sompon lo. Rat kaching room pon amai long arnama phantami kar chojai mek deng bon lo. Lapen Reverend Lawrence ingti pensi jumisen arnamalam thanpon lo. Labangso loke charlia hemkimi kangpu pon amai long aluhi sarpo man pen case A3P amai phu thangsing timung aluhi aman pen SGB Noren Killing GB VDP Karbi Christian Fellowship Dimapur Pastor Evangelist lapen pinangan man pengke thekiding atum chetong dunlo Kachopha pon aluhi atum pen lam theke jai pon aporahut school ahem phu longking tia phan kachuro pajir pon lo lapen hana bangso hawara phan kimisen lapen alido poputa ningje pon Lapen kaddu kawe kache tongdun adat pen school aphan arnamanglo ahirjume hangpilo. Dilai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong live. Jangmi poni phai inkwara hiniar ni Karbi Students Association ma take case e Bokajan District Committee atum chepatir piponsi hanjang langso lore sarpo pathu aklamalong ninia pharman kichengsi all Karbi Anglong volleyball tournament ke pathu ke pangching pon Lason si kidam tang jangmi poni phai inkwara hiniar ni ada por phai kep apor malom hanjang langso lore sarpo pathu aklamalong Karbi Students Association mate KSA Bokajan District Committee amai phu Raju Ingleng pen kache phem phupon amai long chunbang de soiteron pensi maya long kache tongdun aluhi atuma phan ke pachinia por enpon lo aluhi sarpo man pen KSA Lamding Road Central Committee amai phu Thomson rongpi che tongdun anparta aluhi man pen AJYCP CEC Klembang G2 Phukon SYC KADC amai phu Harlongbi Ingtikathar Radasai Klembang Kangtherbe Arogya Hospital pen Dr. Kamsing Siam Hanjang Langso Press Club amai phu Klengdun Terang Khathati Press Club amai phu Anand Terang pen ke chenglok pen nangan ke thekiding atum che tongdun si Maya Long RDP dun Maya Long KSA amai phu Thomson rong piari deng pen si labangso ke chengsi all Karbi Anglong volleyball tournament surihini ra inkwara ge thoma pharman ingpu ponlo la penalang li pen kaning je pon ke loke charlia long ke pathua bangta jingbar dun khri nangchi Athe nona kaya long ke pachu thek share polote ke misen our side do lapen ke e of eprana phanta misen ji busi ningje pon halapu KSA BDC chunbang desoi teron pen sitame ke pachu anat anso se aprangka thurponji aphansi non pen KSA atum boy ipon lupusi ningje pon kapathu hian nat kamat hapon la pohan lo non pirthia dang je pathu parong ro pen pinang an atom kaching tho la pu son do la pen ka paprang do la se Karbi Anglong ariso yang ayut tum han sata me si chuning ri lo je ilitum la game and sport a hin ben sata me le tum mithang a charja ba ja kong chalong la pen ilitum pirthia long
ilitom karbia aparman karbing long aparman sape nong nam bang ilitom wan un posi nilit tumben name mathalo la sian nutin riso yang karbing long ayut tumhan stame chuning rilo nang litum satame labang so pathu porong ro hian bangke nang litum satame nutin same bor inei nangi posin litum hian pen bangke chuning ri labang so ke chengsi all karbiang long volleyball ke pathu ka chepate ponalong katu kave pangrum pet pen team kretrok an amen chithapon lo lapen ki chengsi ke pathu polake amrajan volleyball club lapen adorso volleyball club atumang bongsi pathu ponlo Bukajan pen anantirang Karbing Long live. Jangmi poni phai ingkora hiniar ni Karbiang Long Garo Union ahin pen kachipatir pipon ingdeng thongke brasir kep ningkan esek amaipi Kheroni High School Kheroni West Karbiang Long ke paman pon misen pen pachun pon lo. Karbiang Long Garo Union atum Unity Peace and Prosperity Pati and Ponsi Kheroni High School Kheroni West Karbiang Long along Nini apartment ingdeng thongke brasir kep ningkan esek amaipi ingsam jin pen kapaman pon Bang somai long Karbiang Long alo atto along ke do garua khaya tumpen bang pho armu kache hang ke pha pona teng pen chitong dun rinti lo labang somai pia long East Karbiang Long lapen West Karbiang Long along ke do garua rat katu kave pang rumpet pen bang suri si so se armu chitong pon labang somai long jesimet son thomati pia puthaksi kachingwai pon padolo kiching silake customary lo mate bisar kidar aron adun thulake GSU body reshuffle mate Garo Students Union along arpuka chelar lapen son thoma bangke swar lo atum kepaprang dunchia puthaksi chingwai kaching sai pon pu Rotneswar marak pen than pon media Karbiang Long media লগতে নিউজ ফাৰ্ষ্টে হওক আৰু বিভিন্ন দুই তিনিটা চেনেল যিসকল আহিছে আপোনালোকক আমি প্ৰথমতে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আজি বিশেষকৈ আমাৰ এই যোনটো 39তম গাৰো সমাজৰ যোনটো গাৰো ইউনিয়নৰ ফালৰ পৰা আজি আয়োজন কৰা হৈছিলে এইটো মূল উদ্দেশ্যটো আছিলে আমাৰ যে আমাৰ যিখিনি সমস্যাখিনি সেই সমস্যাখিনি আমি কিদৰে আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ সমাধান আগুৱাৰ আহি থকা কেইদিনত কিদৰে আমি কৰিব পাৰোঁ সমাধান সেইটোৰ ওপৰত আমি আলোচনা হৈছিলোঁ আৰু মূল আলোচনাত আমি বিশেষকৈ কাষ্টমাৰী ল'ৰ ওপৰত আমি আলোচনা কৰিছোঁ যাতে আমাৰ এই ভিলেজ কাউন্সিলবিলাক অতি শীঘ্ৰে যাতে আমাৰ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা যাতে কৰি দিয়া হয় সেইবোৰৰ ওপৰত আমি আলোচনা কৰিছোঁ 2 নম্বৰটো হৈছে কি আমাৰ GSU ফৰ্মেশ্যনটো হোৱা নাছিলে সেই GSU ফৰ্মেশ্যন কৰিছোঁ লগতে আমাৰ মাতৃ গোট যোনটো মাতৃ আমাৰ গোটটো কৰা নাছিলে অল কাৰ্বিআংলং সো সেইখিনি আমি কৰা হৈছে এই তিনিটা উদ্দেশ্যটো লৈ আমি আজি এই Kheroni অল কাৰ্বিআংলং 39তম এনুৱেল মিটটো গাৰো ইউনিয়নৰ সজনত আজি শেষ দিনত আমি এইটো Kheroni pen Mohanteron Karbing Long live Bokajan subdivision ang kangalong kurja akhayatum kedamtang jangmi poni pha ingkora hiniar ni pirthe dangalong ningkarong it all feater katalon pache tondonsi Bokajan sukhanjan lapen lahori janalong ta it arong aje ingsamjin pen ketalon pon kedamtang jangmi poni pha ingkora hiniar ni ada por phainer kep apor malom pen methang masjid mate arnam kardoma hemalong ghonta isi an arnam kardoma phan apor en ponlo Taso phi kardom kardi judde pen kache tongdun atum an chebamsi aning karong la pen kaching honang thek kache paklang akardom la pen kurwang thu kache pajer pon rintilo Eid lake Islamic mate Muslim akhaya tumalong ke thenai ajutang long isilo alang litum ke kroi arna ma phan isi ajutang lo labang so ke talon chi aphan chi kloi jon an ani ke klang sek chuchi junji pensi papling ponlo Kedamtang jangmi poni phai ingkora hiniar ni anabangke chikloi jon an pleng ponsi an ki hum thu ji aphan aning karong pen ki choki jon lapuson si paman ponlo Bokajan pen anantirang Karbing Long live Kedamtang jangmi poni phai ingkora isiar ni Bhomtarni jirikindeng hawaralong to mon ki jap ahir kang tang piga jok thengpi thengprang kana hokdun to pigan lo labang so pena jok
kachelenga towar long sitami thengpi thengprang kachinglok ki purpen towar kebab thipa sonsi dolo la sonsi nijang karbiang long prek jama hawara long lapuson tomon ki theke japon pet hemrit kana hok don sitami thek pon long lo keroni la pen jirikin deng ki dama towar long sitami non hejong arwi ki thela pen tomon herai ahir kang tang ra ka jok pen nangan athengpi towar long crep lablo jirikin dengan ki pale ji pura diphu longka pen ke wanga pas atum sitami ka siksa dolo towar thengpi ke crep la pen jok tong sekot pen jcb motor hansi bas ki padam unchit anaphan ke thengpi tharle ponlo jirikin deng ten samsing engti karbiang long lai tangte pinia da babirta ke lapansi kang ton poniklo